Kardom kadokave aphanta, nanglitum aphan Arleng channel ahin pen kardom nangpajirlo. Pini ke hedi don atum, neli hor ketunji pu neliphan hedi chojo nangkeparju, hor hak pondun nangji tangho, lasi laso aphansi la hor ketunpo pulo jo. Lasi nanglitum ta nanglangdun ikbom mo de. Temon arni apor pinang ma, temon ta kethe su kali, neli hongsi inta ketunlo jo. Hem arlo tunlo pulote ekdom hem arlo misi lut-o titi, dono dak titi. Lasi ladak hong alongsi tunlo, ladak kiba hedi alang ta arklok-etlo, lasi neli non hedi asang prot jokbomlo jo. Or total 5 kg si ketunji pu neli. Aphule kethe avedet, lasi duita ta phule so pinak, lasi la phule so along angbong chitim thakdaksi ketunlo. Anke non abangke lo kehepji pu, lo ta temon apor pinak ma chingrak lap seta jede tene, la ekta jo chingrak seta la ekta rot ponlo. Anke alang ketheplo jo. Alang theplo, anke non ke kedip anchotlo. Don atum, nanglitum jongsi neli channel along akimi lang, subscribe ik-elang pulote subscribe ikvek tha. Lapen video kelang ta aning dok, kelang ning ingsam pulote like, comment lapen share ta pi ikvek tha de don atum. Jo neli ta la iphu abangke dip-etlo. Anke jo non la adha dolang. La adha ta tunpo, neli lang pasobomlo jo ladak. Temon pu amat lasi ame ta nangnepdun le karle lapulo. Ke alang arkloklo si neli ladak sang prot ta jokthulo jo. La-an vetlo ke. Lale kiba ketanglo te, ketanglo ke. Jo. La alom sumet pen mendet titi jo, anke lata non ke alang thep-etlo, lasi neli dipluplo. Anke jo ladak ke mo thap patip-et ke thap-i aphanlo. Anke non abangke neli thong-etlo, anke thap ta lapu pangjirbomlo jo, aduk bonaibomlo. Anke neli lapu mix lo, la asang along hedi, a-an along he jo. Anke neli pangvui, thap pangvui-etsi non puthot thap tailaplo, lasi non kibalo, kethap thupo pulo pholelo. Thap ta mix laplo pura. Pachehumanlo ke mix hedi. Ke non neli ladak phule alongsi pachoi thupo. Achu June ke 19 arni hedi. Ta tunthu dap ongchet ni pini. Seta non pen tundetlo. Anke jo neli ladak hedi la hokvai, birik, anke lokrok he kejokdunji pu. Nejirpi si nangthan jokdunnoi pu. Anke neli ladak hadak si bithukokpo jo. Ardik pik don atum. Anke jo neli ke pachehetlopo, ladak kacharkok nangji. La hem arkok tangte neli ta kam ketanglo, to tangte neli ta video ladaksi ington-ikkokpo. Bye bye.